Horasma dihita saluhutna Parsiajaran tu menama godang triwulan 2 2010 sia ari-ari parumah tanggaon nan siraton ni si Claudio dohot Pamela Consuegra sahab mahita tu parsiajaran napapituhon di hari Kamis 10 Mei 2010 sia na jinahon ni Padita Amron Situmorang. Horas dihita saluhutna Kamis 10 Mei Parsiajarah sekolah sabata manguluhon holong na tajajihon. Ujungna hasadauni rumah tanggai marsigatung tu komitmen manang roha na marsitutu sian ruas ni rumah tanggai do. Mamuka mai sian komitmen ni pasanganna marhasohotani. Asa marsileanan roha nabi. Sayangna godang do sejarah na adong dibibeli naso soi manggonopi jajina. Manegai haporseaon jala hurang ni komitmen na patuna ikon adong. Dibibeli pe dipatu pado akka tiruan marhite-hite akka halak na biasa na marhite-hite pangurupion debata. Markomitmen do nasida tu akka dongan nang tu rumah tanggana jala manggonopi akka janjini nasida. Idama akka rumah tangga na mangiuton jala tiboni komitmen ni nasida. Songo dia ma dalan ni komitmen ni lam dipatugu di piga-piga rumah tanggai. Ahado na mambayan asa komitmen ni ditujuhon tuna asing. Komitmen ni natoras dak danak sada Musa tolu ayat 12 rodi ayat 14 2 Musa 2 ayat sada rodi ayat 10. Komitmen ni namardonga tubuh sada Musa 37 ayat 17 rodi ayat 20 lalu. Komitmen ni parumah tanggaon Rut sada ayat 10 rodi ayat 10 lalu. Rut 2 ayat 10 sada rodi ayat 12 dohot ayat 20. Rut tolu ayat sia rodi ayat 10 tolu. Rut 4 ayat 10 dohot ayat 10 tolu. Komitmen ni pardongan saripeon Hosea sada ayat 2 ayat tolu dohot ayat 6 sahat rodi ayat 8. Hosea tolu ayat sada rodi ayat tolu. Ditiki hita mar komitmen tu halakna asing. Songonna di bagasan pardongan saripeoni manang mabain putusan laho mangain atau mangadopsi sahalak dak danak. Ikon adongdo paneahon ni diri disi laho manutuhon pamiliton obartu ari-ari nanaing ro. Ima paneahon ni diri natung masairikot sian parungolota. Uhum boidoi pasohon akka pangalahon nasudenggan. Alai parsaoran di parsaripeon dohot parsaoran di parumah tanggauni maka perhuon holong do asa boy magodang. Dia do lapatan ni komitmen ni Yesusi. Heber 10 tolu ayat 5 diho secara pribadi. Ahado pakorhon ni komitmen nai diho hobar tu ha adongan ni komitmen mutu ibana tung oroamu tung akka anakomu dohot tu akka dongan saporseamu. Songonima Parsiajaran Sekolah Sabata Sadarion Horas.